mangeante. Attendez, s'il vous plaît, ne tire pas. Je m'en fiche. Attendez, j'ai une idée. Je prépare un repas à 3 plats et si vous aimez les plats, vous partez. J'ai faim. Les plats doivent être très bons. Le premier repas est canard foie gras. C'est fun. Je ne suis pas impressionné. Oh mon Dieu! Le deuxième repas, escargot de jumeaux et champignons poêlés. C'est bon. J'aime les escargots, mais le troisième repas doit être très bon. Troisième repas est la variété du fromage. C'est très magnifique. J'adore le fromage. Je ne te voudrais pas. Attendez! Assurez-vous de laisser un avis 5 étoiles.